Mama, si Jolan. Sagot! Lagot ka. Mama, tingnan mo. Si Jolan yun, Lagot ka, Jolan. Mama. Si Jolan, Lahat po yan parte ng reclamation project. Ayan, si Jolan, Mama. Nadat na natin dito yung mga nagpo-protesta. Ayan Mama. Si Jolan, Si Jolan yan, Ka, Jolan. Ayan, si Jolan dyan, Si Jolan dyan, Mama, lagot. Lagot ka. Sagot! Sagot ka!